Babaen iti agtultuloy nga panaypat patungpal iti Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group kam President Elpidio Quirino bulag Bantay Ilocosur iti oplan pagtugis kampanya kontra dagiti maananop at tao ken oplan salikop kampanya kontra met dagiti sindikato nga mangbukbukel iti kriminalidad ket balaygi nga episok iti uneg iti pagbaludan iti may samanen nga kangatuan iti regional most wanted iti listaan nga daan iti gungguna adua gasot ken 50,000 babaen pa iti puwersa nga inisyo nga search warrant ni Honorable Judge Gabino Balbin Jr. iti RTC FJR Branch 23 iti Candon City Ilocosur nga adaan iti petsa nga April 15, 2009 iti managan iti Benson Albiento Isodario 38 ti tawen na nasawaan nga agnay iti nasao nga syudad. Adamo te kanatayon hanlang nga DJ panangiti iti informante ken nausaran pa iti kanatayon di daduma pa nga communication gadgets to panang trista iti whereabouts ni dato Benson Albiento. So kitadaan iti dua akaso, double murder ken panagikot iti awanan ti lisensya nga paltug ken maipalagip nga kadua ni Albiento dagiti imuna nga nakemmeg iti napalpalabas ka bulan ni Manuel Rivera ken ni Francisco Maganis isoda iti masuspetsa nga nangpapatay iti agama nga managan ti Edward Gautani Senior ken Junior iti barangay Darapidap iti syudad iti Candon. Kinagpesona ket awan iti armas na awan met dagiti patayo nanayas awan ti panganan napasamak tadi jay iti panakagamling Albiento ket ni jay ko awan iti armas na iti maalay jay ta ammo tayo nga di lugar nga panna naglembangan ket adiri kitay mapatatay nga sightings iti NPA nang nangro na ta Maria Aurora nga ili nga probinsya ti Aurora. Iti pinagbatpatang iti press corps ken ti suspect nga ni Albiento ket ti tamet a paglibakan na ti amin a may tutudo a nagbasulan na. Wan sir amok dayjay wan sir ni sumurot nga napana naglembangan din sir kanang butoy nga magdan sir. Amin mga pamapatayan sir mararamin siya mga aminan sir ti kababaso. Kung nataping mabaybayan lang yun, di ba? Ako tiyak mo dito sir nga binayadan sir. Takong pa mo natin na pagpadasak sir nga ba. So ano yung pati ararami din yung kadagito yung tatlo makuha nyo dito may pagbabaso nga kaso kanya. May pakamunga na irugi nga naanop iti Agosto 22 ginganat Agosto 26 iti daytoy atawen ni Albiento babaen iti pinagkikinamayat ti Ilocosur CIDG wenno Criminal Investigation and Detection Team nga indadauluan ni Police Chief Inspector Arber Mercolio ISPPSC Candon City Police Station, Maria Aurora Municipal Station, Ken Aurora CIGT, ketitan abalaygi anak emeg ni Albiento iti Barangay Punglo, Maria Aurora Probinsya iti Aurora. Para iti press corps, Ryan Pardo.